Bankada opozisaun konsidera Ministériu Saúde no Ministériu Solidariedade Sosiál la iha liña koordenasaun servisu ne'ebé di'ak. Deputadu bankada PLP Maria Angelina Sarmento hato'o kestaun ne'e tanba haree ba situasaun saúde ne'ebé to'o agora kontinua enfrenta problema menus estok ai-moruk, no kada loron númeru ba ema mate iha Hospital Nasionál aumenta. Deputadu Maria Angelina Sarmento mós preokupa ho semitériu Bekusi ne'ebé komesa nakonu ona, maibé governu seidauk prepara semitériu foun. Ita-boot sira haree, ministériu rua ne'ebé la iha koordenasaun ba malu, Ministériu Saúde ho Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun. Tanba saida ha'u ko'alia hanesan ne'e? Sira ninia iha parte saúde la konsege prevene ema mate barak. Depois Ministériu Solidariedade Sosiál la konsege loke rate foun atu ema ne'ebé mak mate barak ne'e bele bá haloot iha ne'ebá. Ita-boot sira haree Bekusi agora ita la'o dalan de'it mós la iha. Ministériu rua ne'e la iha. Se mate ó la konsege prevene ona, pelumenus fatin atu haloot ema mate ne'e ó buka dalan. Ne'e la iha. Agora iha Timor ema barak mate prefere hakoi iha uma oin. Tanba rate Bekusi nakonu tiha ona. Rate ida iha Metinaro ne'e bainhira mak implementa? Kauza husi ema mate barak ne'e tanba saúde la konsege prevene. Agora, saúde la prevene ona, oinsá solidariedade sosiál atu haloot, prepara fatin ida dignu para ema sira ne'ebé mate tanba saúde, tratamentu la adekuadu no ai-moruk la iha ne'e, bele bá hetan fatin ne'ebé mak haloot ikus nian ne'e bele ho di'ak. Agora iha Timor iha fenómenu ida hanesan ne'e. Ema barak mak hakoi, prefere hakoi iha uma, enkuantu uluk dekretu-lei sai ona katak bandu atu ema labele hakoi mate isin iha uma oin. Mas tanba ho situasaun ida-ne'e, ne'ebé la iha planu, governu ne'e la iha planu, la iha estratéjia. Oke, falla iha Ministériu Saúde labele prevene ema atu mate, agora ema mate barak ona. Saida mak solidariedade sosiál halo para ema labele bá bou hotu iha Bekusi, labele hakoi tan iha uma oin, rate foun presiza loke alternativu ba rate sira. Antes ne'e oitavu governu prepara ona fatin semitériu foun ba munisípiu Dili iha Metinaro, maibé konstrusaun ba semitériu ne'e paradu hela. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Dili loke tan espasu ba semitériu Bekusi hodi fasilita komunidade atu hakoi mate isin. Tuir observasaun GMN iha domingu ne'e, komunidade balun uza ona espasu ne'e hodi hakoi mate isin. Marito da Costa, Simão Ximenes, GMN.